Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang teman-teman. Kagem panjenengan semua yang sekarang sedang berisani di Mandiri Mulia Channel dan selalu mendukung channel ini. Kita doakan jenengan semua paringi sehat, dimudahkan segalanya dan diberikan rezeki yang melimpah ruah barokah. Amin ya robbal alamin. Teman-teman, di video kali ini saya akan membagikan resep mengenai obat batuk secara herbal yang enak, yang manjur. Nah, sebelumnya saya ucapkan terima kasih kepada teman kita yang beralamat di Mantenan. Beliaunya sudah membagikan resep kagem obat batuk sing enak, sing manjur, sing tanpa efek samping. Nah, bahan-bahan yang kita butuhkan, kebetulan saya sudah membeli apa niki tekan wulung itu yang khusus memang untuk pengobatan. Niki mungkin dengan ciri-ciri sing sebelah mriki niki berwarna pink tekan hijau, tapi yang sebelah sebelah ujungnya itu kalau kita belah warnanya pink. Nah, ini terlihat ini warnanya pink nggih. Nah, nanti kita belah dan kita ambil isinya. Nah, setelah kita ambil isinya, terus langkah selanjutnya kita juga perlu mempersiapkan gula batu. Jadi dengan mungkin saged tumbas gendis batu, gula batu itu di tempatnya Mbak Tun atau Mbak Fajar kalau di pasar Selopamang, atau mungkin kalau teman-teman yang lain monggo mungkin cari di pasar tradisional yang lain atau pasar yang terdekat. Jadi air dari kelapa muda ini nanti kita rebus bersamaan dengan gula batu. Kalau sudah matang, sudah mendidih, terus kita diamkan hangat-hangat nih terus diunjuk. Nah, itu mungkin terapi ini bisa dilakukan sehari 2 kali. Jadi ini mungkin perbandingannya kalau kelapa mudanya 1, es batunya mohon maaf gula batunya itu 1 sendok kemawon ya. Jadi nanti campuran antara air kelapa muda dan gula batu, dan nanti kita rebus. Terus kalau sudah hangat kita diminum setiap pagi dan sore, dan insya Allah dengan izin Allah resep ini manjur kagem panjenengan semua. Nah, mungkin itu saja yang perlu saya bagikan untuk teman-teman dan semoga bermanfaat. Ya, siapa tahu kita bisa berbagi dengan saudara kita atau teman kita yang sedang mengalami sakit batuk kok suwi mboten mati. Marilah, mungkin ini alternatif yang bisa kita bagikan kepada mereka. Semoga video ini bermanfaat, dan sekali lagi mohon maaf ini merupakan selingan dari video di Mandiri Mulia Channel, dan kita tetap selalu wujudkan koperasi kita menjadi koperasi yang sehat, berkah dan amanah sesuai dengan moto koperasi Mandiri Mulia, maju bersama kita mulia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.